Okay, today's topic is impulse response and step response. You all know what is impulse and step? What is impulse and step? শুনতে পাচ্ছিস তো আমার কথা? Am I audible? আমার কথা শোনা যাচ্ছে? Yes, sir. Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So what is impulse and what is step? In previous class I already discussed about the elementary signal. Elementary signal means the step signal. What is the step signal? Step signal is nothing but the signal. This is a T and this is UT. If it is unit step, that means its amplitude is 1, T equal to 0 to infinite. So UT is defined as 1, T greater than 0, or we may call the 0 plus, as it is changes at T equal to 0 only. 0 से थोड़ा आगे जाओ, इसका वैल्यू क्या होता है? 1. Only changes at T equal to 0. Now it is not only 1, it is in continuous domain. Continuous domain, what is the continuous signal? Continuous signal means that is continuous in amplitude, also continuous in time domain. Now when it is in discrete domain, what happens? This is not in time. Here it in time is continuous step. It is continuous step and it is discrete step. Discrete means it is in sequence, sampling. At n is equal to 0, the amplitude is 1 suddenly. Here we can say the ut equal to 1, t greater than 0 plus, because there is changing at t is equal to 0. Now what happens? 0 otherwise. That is the actual definition of step. But in discrete step, you always say un equal to 1 at n equal to 0, greater than 0. But what will be the value at n equal to 0? 1. At n is sequence 1, it is not a time, it is sequence. In sequence, what will be the value? That is equal to 1. Similarly, if we differentiate step, continuous steps, ddt of ut, what will be the value of constant? When we differentiate a signal, the constant differentiation क्या होता है? उसका differentiation 0 होता है. 0. हाँ, तो only changes at t equal to 0. Am I right? Only changes at t equal to 0. At t equal to 0, sudden step, you are changing one state to another state. This is a vital point. One state to another state. That is the step. So we get a signal, a short duration. Short duration means ideally it is 0, but in practically it is not possible to at 0. So we in practical case it is like this. The duration is delta, where delta is tends to 0, and the height will be, what will be the amplitude? 1 by delta, nearly infinite. What will be the area? Area will be 1 delta t. This is called the impulse, delta t dt, that is equal to 1, minus infinite to infinite. So it exists only t equal to 0.
Here is also in the, if there is just any sequence, you may call the delta n is also possible. Discrete domain, there is also is possible to define impulse, that is 1. So delta n at n equal to 0, what will be the value? 1. And at 0 otherwise, 0 otherwise. Now go to the again one, we know about the ramp signal. We know about the ramp signal. This is ramp signal. Ramp signal means at t equal to 0, at t equal to 0, value is 0, amplitude is 0. At t equal to 1, that is time axis, the amplitude is 1. We don't know what is this, we may call is RT, ramp signal. At 2 seconds, what will be the value? 2. What will be the value at t second? It is t. So RT is called a t. RT is called a t. But again, it is t greater than 0. When in discrete domain also, we define the ramp signal. In discrete domain, this is the value and this is at 1, amplitude is 1. This is sequence 1, this is sequence 2, amplitude is 2. Here is n, this is called the, and when 3 sequence n, amplitude is n. This is the ramp signal in discrete domain. It is called the Rn equal to n. N means the sequence, not the time, just the sample. Just the sample. Sample is different type. Sample may be the uniform. We take a sample at any continuous signal. Suppose there is a continuous signal. Continuous signal. That is the time t. This is the continuous signal Ct. Now you sample at t equal to 0. The first sample n equal to 0. What will be the amplitude? Something 1. If it is 1, it is 1. At n equal to 1 means the second sample you may take here, or another point also. Uniform sampling is possible or non-uniform sampling also possible. Suppose you take at 1 second, then 8 second, then again 9 second, and then 20 second. It is non-uniform sampling. It is, we are not considering it is either uniform or non-uniform. Just without controversy, I am taking that it is the sample number 0. This is the sample number 1. I am not considering it is whether it is uniform or not uniform. Okay, now today's topic is the impulse response and the step response. Today's topic is impulse response. And step response. A response. So here is a system. Here is a system. In any system, we giving input and getting the output. Getting the output. Output is called the response sometime. Output is sometimes called the response. The behavior of the system when you're giving some input, that is called the response. Suppose we are giving the impulse. If any system we are giving input as impulse, then what will be the response? That is called the impulse response. Means how system behaves when we give input the impulse. That is the impulse response. Is it clear? Now what will be the step response? Similar way. There is a system giving the step and getting the output, step response. That means how system behaves when the input is step. Two type of response, that is also time domain. All the response in time domain.
we are considering all the response on the time domain. We are considering all the response in time domain. Now, what is the case of step? Step actually, what is the physical significance? This certain change. What is the meaning of step? Certain change. Suppose, take an example. In an electrical circuit, there is a 4-volt battery. It is connected to a switch. Here is a switch. This is point A. This is the switch S. It is connected to a resistance and maybe an inductor. Then suddenly the voltage is dropped down to the 6. How behave? So two type of behavior in any system. Two type of behavior is there. One is the tangent. In any system, two type of behavior is there. One is the tangent, another is the steady state. Steady state. What happens when just switch on your table fan or any fan or any motor? It primarily it is in the, when you just switching, it is on the full speed or not? Not. Gradually it increasing. Suppose you switch on a fan, its speed is increasing at after certain period, it is in its final value or the full speed. That is called the steady state period. So every system has two behavior. In time domain behavior of any system, আমাদের ক্ষেত্রে দেখ, আমরা ঘুম থেকে উঠেই অ্যাক্টিভ থাকি। আমরা ক্লাসের শুরুটা যখন করছি তখন t equal to 0, ক্লাসটা শুরু করছি যখন t equal to 0, আফটার সার্টেন পিরিয়ড আমি যখন পড়াচ্ছি, পড়াতে যখন একটা জায়গায় আসছে তখন তো প্রথমের দিকে একটু অসুবিধা হতে পারে, রিক্যাপচুলেশন করা হয়নি। তাহলে কি করতে হবে? যে কোনো সিস্টেম, এনি সিস্টেম, টাইম ডোমেনে চেঞ্জ। এবার তুই যখন বলবি যে 0 থেকে 1ও হতে পারে, মানে অন থেকে অফেও যেতে পারি। কোন সিস্টেমের কি কি চেঞ্জ হয় দেখ, অন থেকে অফ, তার মানে পাখাটা অফ করছি যখন, when we switch off your fan, it's not stop. After certain period it is stopped. You know, sir, if you study about the microprocessor, you know the interrupt. There is a one signal of the highest priority of the interrupt, that is called the trap. Trap is the non-maskable. How trap works? When the just power off, that tangent period trap works. That means when power off, it is not suddenly goes to 0. It take an instant. That is the tangent instant. Here, take example. The switch is connected to the 4-volt. Switch connected is the 4-volt. So that is in a one state. Suddenly, if it is connected to the 6-volt, then the circuit behavior initially change. It is called the tangent behavior, and after a long period, it will behave another way. That is called the steady state response. These types of response is calculated easier way in Laplace domain. These type of equation or these type of time relation based problem is calculation in Laplace domain is easier. In time domain, it is tedious. Time domain, the calculation is tedious and you may face a problem to calculate this. So what to do? First, convert what is the step to get the impulse response of a system? What is the step to get the impulse or any response of a system? Impulse or step, that is called the RS. RT in time domain, that is CT, or maybe it is GT, gain of the system. So how we can write? CT equal to GT into RT. But if we do it in frequency domain, just changes RT to Laplace domain. Laplace is a frequency domain. RS, then gain is changes to GS, and then it is CS. RS, RT it changes to RS,
CT is changes to CS, and GT is also in GS. So what will be the case in Laplace domain? CS equal to RS into GS. CS is the response, CT response. So how we proceed of such type of problem? First, স্যার ওটাকে লিখেছে সিপিটি, কোনটা? যে সিটি ইজ ইকুয়াল টু সিপিটি। এইটা এটা হ্যাঁ হ্যাঁ ওটা জি রে, এই গেন। আমার হাতের লেখা খুব সুন্দর তো, এই জন্য রোল লাগছে। দিস ইজ জিটি, আর এটা জিটির সঙ্গে ইনপুটের গুণ, যে কোনো ক্ষেত্রে তাই হয়, গেন মানে তাই বোঝায়। ইনপুটকে when input is multiplied by the system gain, then we get the output, that is called the response. When it is impulse response, if you give impulse, then getting the response, impulse response. Is it clear? When you giving step, that is the step response. The procedure, what, how proceed we can proceed. One first step is the Laplace transform of RT. Laplace transform of RT. Laplace transform of RT. Second step, Laplace transform of GT. We get the GS and we get the RS. Now what will be the CS? RS into GS. Now how we get the CT? If CT CS हो सकता है, CS भी CT हो सकता है ना. This is Laplace and this is a inverse Laplace. So we get taking the inverse Laplace of CS, we get the CT. So what is the step? First, what is the step? That is not the step signal. What is the procedure to be followed? Input is RT. First step is the take Laplace transform of the input signal. Take Laplace transform of the input signal. Then second one, the Laplace transform of the system equation, system transfer function, or the gain of the system. Then multiply input with the gain of the system or the transfer function of the system. Then we get the output of the CS. Then taking the inverse Laplace, we getting the CT and the comment. Okay, this is the some easiest way. I'm just briefing about. Now go to the time response. Time response of a dynamic system response to an input expressed as a function of time. আমরা সমস্ত কিছুই টাইমে করব, all calculation in time, but the calculation in time is tedious, so complex. So we choose the simplest way, the Laplace. You may call we don't know Laplace, but তোরা সব পড়েছিস তো Laplace, একটু একটু জানিস তো, আর না জানলে আমি রিভাইজ করে দেবো, যেটুকু দরকার আমি সেটুকু রিভাইজ করে দেবো। হ্যাঁ, বুঝতে পেরেছিস তো? আন্ডারস্ট্যান্ড what I want to say? You need some basic more, অত কমপ্লেক্সেরও দরকার নেই, অত মানে তোর ডেপথে ল্যাপ্লাস জানার দরকার নেই। উই রিকোয়ার লিটল বিট নলেজ অফ ল্যাপ্লাস, and that will I will give. তোরা একটু একটু পড়েছিস না ম্যাথমেটিক্সে ল্যাপ্লাস? ল্যাপ্লাস সম্বন্ধে জানা আছে? ফুরিয়ার করা আছে, ল্যাপ্লাসটা করা নেই। হ্যাঁ, ফুরিয়ারটা করা আছে। ও ফুরিয়ার করা থাকলে ল্যাপ্লাস সোজা, আমি বলে দেবো, ঠিক আছে? এক্ষুনি বলে দেবো, যেটুকু দরকার আমি বলে দেবো। তো টাইম রেসপন্স, এনি সিস্টেমে টাইম রেসপন্স মানে এই যে ক্লাসটা আমি শুরু করলাম সেটা কি t equal to 0, যখন শুরু করলাম 9টা, ওই 9টা বলে আমি লিখতে পারি না t equal to 9 am, আমি কি লিখবো t equal to 0 ফর মাই ক্লাস। জাস্ট ফুটবল ম্যাচ অন হয় t equal to 0 তে, আফটার 45 মিনিট it is half time, sometime injury times added, that another process. Time response of a dynamic system response to an input expressed as a function of time. এটা আমি অলরেডি বলেছি তোদের, এটা কি টাইম, এটা amplitude 1 if it is unit step, and this is the system. Here is some gain gt, and you get the response, when you giving the step signal, you getting the response, that is the called the step response. After when giving step, input step, and you getting the output like this,
that is the step response. And when you're giving the impulse, that is delta t, and you getting the step impulse response. It is not like this way. Maybe in different time. It depends on the system parameter. It depends on the system parameter. তুই কি বলবি অলওয়েজ এটা এরকম ঢেউ খেলানো হয় না, এটা ডিপেন্ড করছে সিস্টেমটা কেমন হবে। সিস্টেমটা যদি 4 হয় গেন, তাহলে ওটা 4 স্টেপ বেড়ে যাবে না। যদি এটা কনস্ট্যান্ট হয়, কনস্ট্যান্ট গেন, তাহলে ইউটি 4 ইউটি হয়ে যাবে। 4 ইউটি হলে পরে তার রেসপন্সটা কেমন হবে? রেসপন্সটা 4 গুণ হয়ে যাবে না, এটা 4 হয়ে যাবে। 4 ইউটি মানে 4 হয়ে গেল। ইউটি মানে যদি 1 হয়, তাহলে 4 ইউটি মানে এটা অ্যামপ্লিটিউডটা কত হবে? 4, if it is 4 UT. ওকে, সিস্টেমে দুটো বিহেভিয়ার হয়। what are tangent response? tangent মানে হচ্ছে যে কোনো সিস্টেম, আমাদেরও t tends to 0 plus or 0 minus, মানে সিস্টেমটা অফ অন করার আগে অবধি যে কন্ডিশনটা, সেটা হচ্ছে ট্যানজিয়েন্ট রেসপন্স। মানে পাখাটা এই যে চেঞ্জ করছিস 0+1 থেকে 0- এ, টাইম 0, কোন সময় পাখার সুইচ অফ করছি, আমরা যখন রাত্রে ঘুমোতে যাই, ঘুমিয়ে গেলাম বললে ঘুমিয়ে যাই, টেক সাম টাইম টু চেঞ্জ সিস্টেম। এভরি সিস্টেম অলসো, in physical system also and in all machinery there is a tangent. Then after certain period, I mean technically we can say t tends to infinite. Technically we say t tends to infinite. That is called the steady state response. So each system has two response. One is the tangent response, another is the steady state response. One is the tangent response, another is the steady state response. Tangent response is defined as a part of the response that goes to 0 at time tends to infinite. That means all system is two type. One is the CT plus ST, steady state. When tangent die out, CT 0 हो जाता है जब। Tangent means initial behavior of the system. वो धीरे धीरे अपना हो जाता है, धीरे धीरे वो 0 हो जाता है, जो रहता है वो steady state रहता है। System is the summation of two response. One is the tangent. Tangent is the primary behavior when you changing some state. Suppose I giving an example previously. Suppose in an electrical system, a 4 volt is connected to a circuit. Then suddenly it is 6 volt. Then there is a change. So we get some tangent behavior. Similarly, your circuit is running on 6 volt. Suddenly change to 4 volt. It is also a change. Any change is indicated by the step signal. So any change is indicated by the step signal. So how system behaves, we need some elementary signal. আমরা তো ফিজিক্যাল সিস্টেমটাকে চেক করতে পারছি না। যখন আমরা কোনো মেশিন বানাচ্ছি, when you make a machine or any system, check the system with some elementary signal, how system behaves at when the step changes. So we need the step signal. We are for the testing signal. The testing means how the system behaves when we giving some changes. How we check? We giving the step signal to a system, and we actually analyze the result. That is the step response, and then conclude what to do and what step we should take, or what procedure we should take. If I use the word step, you may think that is step signal, but not step signal. I'm going to say the procedure to say. So step means there is sudden change. If any system is actually applied if in a system we apply step signal, that is means sudden change to the signal. And two type of behavior I already said. One is the tangent response, another is the steady state response. That is the final value of the system. That is also called the final value of the system. So two type of system का two value होता है. At type t tends to 0, that is called the initial value. At type t tends to infinite, the value is called the final value. The system dynamic behavior analyzed under the application of certain স্যার আগেরটা একটু যান।
না স্যার, এই যে সিটি প্লাস এসটি যেটা করেছেন এটা হ্যাঁ বল আর একবার। সিটি প্লাস এসটি, ওই যে উপরে হ্যাঁ ট্রানজিয়েন্ট রেসপন্স। মানে কোন সিস্টেমে দুটো বিহেভিয়ার, প্রথমটা হচ্ছে ট্যানজিয়েন্ট, মানে স্যার যখন ওই শুরু হওয়ার হ্যাঁ সময় মানে আস্তে আর আস্তে শুরু স্টেডি হয়। স্টেট। হ্যাঁ মানে ইনিশিয়াল যেটা বিহেভিয়ার সেটা আস্তে আস্তে জিরো হয়ে যাবে সময় যত চলে যাবে। হুম, তাহলে কে থাকবে না, অনলি ফাইনাল ভ্যালুটা steady state, থাকবে। তাহলে final ইনিশিয়াল সিস্টেমে অনেক সময় গন্ডগোল থাকে, অনেক কিছু থাকে, সেই জন্য অনেক রকমের রিসার্চ পেপার আছে। আমারই একটা রিসার্চ পেপার আছে, নেটে সার্চ দিয়ে দেখবি যে রাজেশ দে পেপার অন ট্যানজিয়েন্ট রেসপন্স, দেখবি আমারই একটা সিস্টেম নিয়ে আমি কাজ করেছিলাম যেখানে লং ট্যানজিয়েন্ট ছিল একটা ফিজিক্যাল সিস্টেমে, সেখানে দেখবি আস্তে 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 এরকম ডাইআইট হয়ে গেল। তাহলে এই জায়গাটা, এই যে ঢেউ খেলানো অস্থির পিরিয়ডটা, এই যে টাইম শুরুর দিকের ঘটনাটা, দ্যাট ইজ দ্য ট্যানজিয়েন্ট। এটা যত সময় যাবে এই প্রসেসটা থাকবে না, এই জিনিসটা ডিস্টারবেন্সটা থাকবে না, স্টেডি স্টেট হয়ে যাবে। ঠিক আছে, ওকে আমি এগিয়ে যাই। হ্যাঁ স্যার। ওকে, impulse means the sudden shock. Impulse means the sudden shock. Sure, impulse applied at t equal to 0, তোর পিঠে একটা জোরে কিল মারলাম, that behaves a impulse signal. That certain period, small duration high signal, that is the impulse signal. Impulse means the sudden shock. Impulse means the sudden shock. And step means the sudden change. Sudden change এখানেও হতে পারে যে এনি পিরিয়ড, মানে জিরোতেই এমন কোনো মানে নেই, আমি কিছুক্ষণ পরেও হতে পারে, কোনো সিস্টেম অন করার 2 সেকেন্ড পরেও হতে পারে যে একটা স্টেপ চেঞ্জ হলো, দ্যাট ইজ দ্য সাডেন চেঞ্জ। দ্যাট ইজ দ্য সাডেন চেঞ্জ। আর সাডেন শক মিন্স अप्लाइड एट t इक्वल टू 0, बट इट इज नॉट आइडियली पॉसिबल। जीरो टाइम में कोई सिग्नल नहीं होता है, ऐसे होता है क्या, थोड़ा ड्यूरेशन लगता ही। आइडियली इट इज पॉसिबल, खाताয় আমি এঁকে দেবো, but in practically you don't generate this impulse signal. So how it is generate the impulse signal, we take a pulse and it is to 0, and this duration is tends to 0. That is the funda, short duration pulse. A step signal is signal whose value changes from one level to another level, one level to another level, one level to another level। মানে আমি স্টেপ সিগন্যাল মানে শুধুই যে জিরো হবে তার কোনো মানে নেই, এখান থেকে আমি এখানে যেতে পারি, তাহলে এটাও স্টেপ, এটাও স্টেপ। আমরা যখন কম্পোজিট সিগন্যাল, when we analyze the composite signal, mathematical expression of any signal, then we check the suddenly change होता है, suddenly change मतलब we apply the step signal। what will be the mathematical equation of this signal? This signal, this is 1, this is 4, duration is 1, duration is 2. What will be the mathematical expression? This is time 0. At time 0 there is a step signal, so start from ut, so ut চলে যাবে এরকম ভাবে যদি ut থাকে। at 1 সেকেন্ড আরো 3 স্টেপ বেড়েছে, at 1 সেকেন্ড আরো 3 স্টেপ বেড়েছে, তাহলে প্লাস হয়েছে, বেড়েছে, ইনক্রিজ করেছে, ইনক্রিজ করেছে। ইনক্রিজ মিন্স 3 স্টেপ, 3 স্টেপ মানে 3u कहां t-1 पे। When t-1 equal to 0, we apply at t equal to 1. Then at 1 to 2, what will be the amplitude? What will be the amplitude? 4. At t equal to 2, it suddenly drop to 0. T equal to 2 suddenly drop to 0. That means minus. कितना स्टेप नाम ये डिक्रीज करना पड़ेगा, या 4 स्टेप है तो 4 स्टेप डिक्रीज करना पड़ेगा ना। कहाँ अप्लाई कर रहे हो, t-2 में अप्लाई कर रहे हो, तो स्टेप कहाँ भी अप्लाई कर सकते हो। दिस इज द मैथमेटिकल इक्वेशन ऑफ दिस सिग्नल। नाउ दिस इज द AUT। AUT मींस इसका एम्पलीफायर ut इक्वल टू 1, AUT मतलब इसका एम्पलीट्यूड है A, दैट इज AUT। t ग्रेटर देन 0 इसीलिए बोला गया कारण 0 में उसका चेंज होता है, 0 में उसका चेंज होता है, 0 में थोड़ा थोड़ा उसका वैल्यू किसी चेंज होता है, तो हम 0 प्लस लेने से अच्छा होता है, 0 से थोड़ा इंक्रीज करो तो वहां पे होगा, 0 में चेंज होता है, दैट इज द चेंजिंग पॉइंट, दैट्स व्हाई वी गेट द इंपल्स ना। उसको डिफरेंशिएट करने से उसका तो 0 में ही एक वैल्यू रहता है, जहां चेंज है उसमें रहता है, दैट इज द इंपल्स t इक्वल टू 0। नाउ द Laplace ट्रांसफॉर्म।
Laplace transform of impulse and state কি করে হয়? How? What is the procedure? Take some pages. আমি একটু ল্যাপ্লাসটা দেখিয়ে দিই তোদের, তাই তো? তাহলে মুখস্থ করার মতো লাগবে, তাই না? ইয়েস স্যার। আমি একটু যদি শিখিয়ে দিই বেশি সময় লাগবে না, আমি একটুখানি শিখিয়ে দেবো তাড়াতাড়ি। এইখানে শিখিয়ে দিই, হ্যাঁ এইখানে শিখিয়ে দিই। আচ্ছা, কোন সিগন্যাল হচ্ছে এফটি, ফাংশন অফ টি, মানে হোয়াট ইজ দ্য মিনিং অফ টি? টাইম। Very good. And we changes it to f of s. That is the Laplace transform. What is the s? You may say s is the complex frequency domain. Complex frequency. That is a frequency. S is a complex frequency. You all know complex. Complex frequency. मगर इतना कॉम्प्लेक्स सोचना की भी सोचना जरूरत नहीं है, ये इजी है। स्टीरियोटाइप सोचो। That is the real part and that is the imaginary part. You all know. আমার থেকে ভালো জানিস তোরা, অনেক কমপ্লেক্স পড়েছিস, কিন্তু থিঙ্কিংটা কমপ্লেক্স নয়, সিম্পল থাকবে। থিঙ্কিংটা সিম্পল থাকবে যে কোনো ফ্রিকোয়েন্সি দুটো পার্ট, একটা রিয়েল পার্ট, একটা ইমাজিনারি পার্ট। একটা রিয়েল পার্ট, একটা ইমাজিনারি পার্ট। One part is the real part, so it is a complex frequency. So what is the procedure? Procedure is nothing but ft e to the power minus st dt, minus infinite to infinite. That is the formula of fs. That is the formula of fs. Now take one example, ut. ut का हम लैप्लास कर रहे हैं, कैसे होगा देखो। सिंपल सोचो, कॉम्प्लेक्स मत। ut e to the power minus st dt. Now look at the elementary signal ut. What is the amplitude of ut? That is 1. That is 1. Where t equal to 0. कब तक? t tends to infinite. उसका आगे कुछ वैल्यू है, उसका 0 है, तो ये लिमिट का कोई जरूरत ही नहीं, माइनस इनफाइनाइट तक जाने का जरूरत ही नहीं है, खाली 0 से इनफाइनाइट लेने से हो जाएगा। और उसका एम्पलीट्यूड क्या है? ut का 1, तो 1 पुट करो टू द पावर माइनस st dt. Then what happens? e to the power minus s t by minus s. What is the limit? Infinite to 0. Then again this part we add some pages. यहाँ पर कुछ एक पेज है, कर रहे हैं तुम, उसका पीछे यही है ना, तो इसके पीछे ले लेता है पेज, न्यू स्लाइड, और एक ले लेता है स्लाइड, और एक ले लेता है अगर जरूरत होता है तो। ठीक है, चलो भाई। यही है ना, तो अल्टीमेटली क्या है? u माइनस एस टी बाई माइनस एस 0 टू इनफाइनाइट। तो u e to the power minus st minus s 0 to infinite. Put the limit minus 1 by s e to the power minus infinite
टी इनफाइनाइट, सो ये पार्ट इनफाइनाइट हो जाएगा माइनस e टू द पावर 0. What will be the e to the power at or e to the power minus at? First you know the you should know the what is e to the power at. E to the power at means exponential. ऐसे होता है, मतलब what will be the case of e to the power at, that t equal to 0, इसका वैल्यू क्या होता है 1 होता है, मतलब ये 0 से नहीं होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है, ऐसे स्टार्ट होता है, ऐसे. दिस इज e to the power at. तो e to the power 0 t equal to 0 में उसका वैल्यू क्या होता है 1, और t टेंड्स टू इनफाइनाइट में इसका वैल्यू इनफाइनाइट होता है. अगर इसको कहते हैं ग्रोइंग एक्सपोनेंशियल, दिस इज कॉल्ड द ग्रोइंग एक्सपोनेंशियल. मतलब इसका अगर पॉजिटिव रहता है तो टाइम t टेंड्स टू इनफाइनाइट होने से इसका एम्पलीट्यूड इनफाइनाइट हो जा सकता है, और टाइम t टेंड्स टू 0 होने से इसका एम्पलीट्यूड 0 हो जाता है, 1 हो जाता है. दैट इज द growing exponential. Now take a decaying exponential. Decaying exponential t equal to 0, amplitude 1. So this type of, and t tends to infinite, वो 0 हो जाता है. t tends to 0, इसका एम्पलीट्यूड हो जाता है 1. t tends to infinite में इसका एम्पलीट्यूड 0 हो जाता है. इसको हम कहते हैं decaying exponential. Decaying exponential mathematical function. So e to the power minus infinite, तो 0 हो जाएगा. माइनस मतलब डिकेइंग, और जितना टाइम इनफाइनाइट हो जाएगा वो 0 हो जाएगा ऑटोमेटिकली. तो वी कैन राइट माइनस 1 बाई एस, 0 minus 1. That means 1 by s. So that is the Laplace transform of ut. So what is the Laplace transform of ut? Is equal to 1 by s. Another way we can say inverse Laplace of 1 by s equal to ut. Inverse Laplace of 1 by s equal to ut. Now take another example of del t. What is the formula of Laplace? Minus infinite to infinite, ft e to the power minus st dt. Now I'm taking the impulse response, minus infinite to infinite, delta t of e to the power minus st dt. Where delta t exists? Where delta t exists? Only t equal to 0. Only t equal to 0. So minus infinite to infinite delta t, और ये t equal to 0 पर ये होने से नहीं रहेगा, डेल्टा टी dt हो जाएगा. और उसका ये तो फॉर्मूला ही है, इम्पल्स का प्रॉपर्टी यही है, माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट डेल्टा टी dt, उसका एरिया होता है 1, दैट इज 1. सो इजियर केस ऑफ डेल्टा टी, तो Laplace ऑफ डेल्टा टी इज इक्वल टू 1, or rather we can say inverse Laplace of 1 is equal to delta t. And now one कुछ प्रॉपर्टी जानना पड़ेगा स्टेप रिस्पांस के लिए, दैट इज कॉल्ड द शिफ्टिंग प्रॉपर्टी. देखो e टू द पावर at टू ut अगर होता है, उसका लैप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है, उसका लैप्लास ट्रांसफॉर्म इंटीग्रेशन करो तो ऐसे आएगा 1 बाई एस माइनस ए आएगा. अगर प्लस रहता है वो माइनस ए हो जाता है, तो क्या होगा, दिस इज कॉल्ड द शिफ्टिंग प्रॉपर्टी ऑफ लैप्लास. हम जब लैप्लास पढ़ाऊंगा वो अच्छी तरह से पढ़ाऊंगा. शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, शिफ्टिंग प्रॉपर्टी ऑफ लैप्लास ट्रांसफॉर्म. और अगर तो 1 बाई एस माइनस ए का इनवर्स लैप्लास क्या होगा, e टू द पावर at to ut. How you remember, at the denominator if it is minus, at the in case of inverse it is plus. Similar way, e to the power minus at ut, that is equal to 1 by s plus a. ऑपोजिट रहता है. अगर 1 प्लस एस बाई एस प्लस ए, उसको हम इनवर्स लेते तो क्या होता है 1 बाई e to the power minus at ut. दिस सम बिगिनर्स लेवल, और द जो हम लोगों को एक्सप्रेशन में लगेगा उसका कैलकुलेशन में जो इसका जरूरत होगा उसको मैंने थोड़ा तुम लोगों को सिखा दिया. थोड़ा, this थोड़ा knowledge is sufficient for this
क्लास ओनली दिस थोड़ा नॉलेज, ये जो थोड़ा मैंने सिखाया यही तुम लोगों को लगेगा। স্যার আগের স্লাইডটুকু দেখাবেন? হ্যাঁ বাবা, হ্যাঁ আগের এটা স্লাইডটা স্যার। হ্যাঁ স্যার এটা। আমি শেয়ার করে দেবো পুরোটা রেখে দিয়ে, আমার হাতের লেখাগুলো মুছে দেবো না। ওকে স্যার তাহলে। হ্যাঁ আমি ওই লেখাগুলো পাঠালে তোরা বুঝতে পারবি না, সেই জন্য আমি পুরোটাই রেখে দেবো, ঠিক আছে? ওকে স্যার। হ্যাঁ তো এই জিনিসটা আমি একটু ভালো করে বললাম যে ল্যাপ্লাস ট্রান্সফর্ম অফ টেস্ট সিগন্যাল ওরা ধরে নিয়েছে, আমি করে দেখালাম কি করে হয় অল্প করে। এবার হচ্ছে গিয়ে তোরা আরেকটা জিনিস শুনবি, অর্ডার অফ দ্য এক্সপেরিমেন্ট, অর্ডার অফ দ্য স্টেপ রেসপন্স, অর্ডার অর্ডার এই অর্ডার জিনিসটা আমি একটু পরে পড়াচ্ছি, একটু গ্যাপ দিচ্ছি 5 মিনিট দিয়ে 5-10 মিনিট পরে আমি পড়াচ্ছি, ঠিক আছে? ওকে স্যার। থ্যাংক ইউ। তোকে পড়িয়ে মজা আছে, বেশ চুপ করে থাকিস, আমি মাঝে মাঝে ভুলে যাই তোরা কথা বলছিস না, কি হলো পালিয়ে গেলি নাকি? আমি একা একা বকে চলেছি পাগলের মতো। ঠিক আছে আমি আসছি আবার 5 মিনিট পরে, হ্যাঁ বোঝা যাচ্ছে তো আমার কথা? ইয়েস স্যার। হ্যাঁ হ্যাঁ স্যার। Yes, sir. আচ্ছা ঠিক আছে, চল রেকর্ডিংটা অফ করি, তোরা গল্প করবি সেগুলো রেকর্ড হবে।